Qu'est-ce que tu penses de cette cover? Ou de celle-là? Ou celle-là? Alors qu'est-ce qu'on a là? Une chèvre qui donne naissance à un homme. Et la sage-femme, c'est aussi une chèvre. Et l'album, il s'appelle Baby Goat. Mais celui qui naît, c'est déjà un adulte. Et il porte une chaîne. Mais du coup, c'est quoi la différence entre les trois covers? Exactement, c'est là que la chèvre, c'est la meilleure. Pour moi, les covers d'albums, c'est hyper important. Tu vois, ça t'est déjà arrivé, t'es là, tu vois une cover et t'arrives déjà à t'imaginer le mood de l'album avant même d'avoir écouté un seul son. T'as le rappeur, il donne la cover et tu sais déjà à quoi t'attendre en termes de musique. Peut-être que c'est juste une impression personnelle, mais j'ai l'impression que les covers de livres, de films ou de jeux n'affectent pas vraiment le rapport que t'as avec le produit. Genre, si un film ou un jeu a une mauvaise cover, tu vas quand même kiffer le film ou le jeu. Et vice versa, si l'affiche est mauvaise, tu vas quand même kiffer le film ou pas, tu vois, ça change rien au final. Alors que dans la musique, une bonne cover, ça peut rendre un album mid excellent. Et tout comme une cover mid peut rendre un album excellent complètement éclaté. C'est comme une relation main dans la main, des âmes sœurs qui combattent dans l'herbe. Je sais que j'ai raison. Il y a plein d'albums, même des sons que je sais que j'aime. Si la cover est moche, j'ai pas envie de les écouter. Genre la cover, je me dis ok, même si je sais que j'aime trop les sons, je vais pas écouter les sons juste parce que la cover est moche. Mais t'as toujours des putains de rappeurs qui vont juste mettre une cover juste pour mettre la cover, genre ils vont tout mettre dessus en mode vas-y juste écoute l'album et on s'en bat les couilles. Quand tu regardes que ce soit dans les jeux vidéo ou les films, à l'époque t'avais des belles affiches bien réfléchies, créatives et tout. Tu sentais que quelqu'un avait pensé le truc, c'était là, c'était par la main, c'était des belles photos. Maintenant t'as juste des mecs random avec un gun devant la caméra, ou alors plein de têtes flottantes jaunes et bleues. Ou orange et cyan, ouh. Des fois t'as des coups de génie, genre Rihanna, une des plus grandes pop stars de la planète, elle va drop une cover d'un bébé blanc et rouge qui porte une couronne devant les yeux avec de la poésie en braille partout. Qui aurait pu penser à ça? Mais en vrai, quand on y pense, comment tu peux choisir une seule image et te dire ok, cette image, elle représente l'album? Genre tout l'album, c'est juste cette image. C'est un truc de fou, c'est comme en vrai, c'est comme un tatouage. Ton tatouage, s'il est beau ou moche, maintenant il est sur toi. Maintenant ton tatouage, c'est toi. Il te représente là, c'est toi maintenant, c'est toi. Tu t'es tatoué une merde, tu es une merde. L'autre bouc d'avant, là, toute sa vie, il sera condamné à être un fils de chèvre. Et à côté de ça, t'as des covers qui sont tellement bonnes qu'elles ont carrément juste transcendé le milieu de la musique. T'as des images qui sont tellement connues que même si t'as jamais écouté leur musique, même si tu sais même pas que c'est un album, t'as déjà vu l'image obligée. Comme j'ai dit avant, il y a des albums, juste en voyant la cover, tu sais déjà comment ça va sonner. Regarde la cover de Watch the Throne. Juste en voyant les ornements en or et tout, tu peux déjà savoir que ça va être un truc royal et extravagant, extrêmement bien produit et tout, Kanye West le go. Et les sons, ils auraient même pu être tout pourris, ça pouvait même être un album de Naps, ça aurait bien sonné juste à cause de la cover. La cover de Blonde de Frank Ocean. Il est en train de pleurer dans sa douche et tout. Tu sais, t'as de l'eau, tu sais même pas si c'est larmes ou si c'est un foreshadowing parfait pour ce qui va t'arriver à toi plus tard dans la douche. Titanic Rising. J'ai vu la cover, je me suis dit ok, si j'écoute ça, je dois me sentir dans Bikini Bottom. Et c'est ce qui s'est passé. Et bien sûr, les covers, c'est du design du coup. Forcément, une grande partie du taf passe par les couleurs. Chaque son, chaque album a une couleur, a une émotion qui peut être transcrite par une couleur. Vers 2015, je me souviens, c'était le collège et tout. À ce moment-là, j'ai commencé à écouter beaucoup de rap américain. Je kiffais de ouf. Il y avait une vibe hyper brosson et tout. Mais du coup, dans toute la scène rap et même plus, toutes les covers étaient noires, blancs, gris, hyper sombres. Et tu te croyais dans l'espace. Et un an après, il y a un truc, il y a eu un déclic. En 2016, tout est devenu hyper coloré. Et ce, parce que t'as plein d'artistes qui sont arrivés comme Liliati et tout, qui étaient dans des délires beaucoup plus heureux, beaucoup plus soleil. T'as commencé à avoir des covers lumineuses. Tu pouvais faire des playlists sans écouter les sons, juste en regardant les covers et les couleurs. Et ça marchait parfaitement, genre t'avais le mood et tout parfait. Tu faisais une playlist avec des covers jaunes pour quand tu veux aller à la plage. C'est bon, tranquille. En tant que graphiste, ça me saoule quand les rappeurs ils m'envoient des photos avec des filtres snap sur leur gueule. Bah Maroon 5 l'ont fait. Je m'incline. Différentes teintes de vert peuvent faire ressentir plein de choses. Genre tu regardes l'album de SZA, t'as un vert chaleureux, clair et tout. Tu sirotes ton petit Sprite. Là où un vert plus foncé peut te faire donner l'impression que t'es en train de marcher dans des marécages. Et après t'as l'album de James Blake. T'as un genre de vert qui tire vers le brun comme ça. Et le premier son de l'album, I Can't Believe You Don't Wanna See Me. Putain mais tu pleures dès la première phrase. La cover de Igor. Tyler en noir et blanc, découpé comme ça avec des ciseaux collés sur un fond rose. C'est exactement comme ça que sonne l'album. Des sonorités un peu crades comme ça, découpées bizarrement sur un fond de jazz, je sais pas. Après t'as des artistes comme les Beatles qui vont juste te donner une cover toute blanche ou toute noire et te dire ok, c'est l'album, maintenant tu te débrouilles. Metallica aussi a fait ça. Ou Donda plus récemment, Kanye West, le GOAT. Et Gambino aussi. Et lui c'est encore pire. Regarde les titres de l'album, c'est n'importe quoi. Juste il a donné les sons, il a dit ok, faites votre album vous-même, débrouillez-vous. Les couleurs c'est hyper important, surtout quand la photo c'est juste ta tête. Si la photo est bonne, juste une photo de ta tête, ça peut être un banger. Après il y en a, ils font 3 covers de suite avec la même expression. Je sais pas, moi j'aime bien aussi quand les artistes
l'artiste il teste des trucs, genre des couleurs spéciales, un make-up un peu extravagant, une pose. C'est pour ça que j'aime bien la cover de Janelle Monáe. Déjà, elle est là, couverte de diamants, déjà c'est n'importe quoi, avec un fond en même temps chaud et froid. Tu sais pas si c'est une photo, si c'est un dessin, si c'est un panneau qui est derrière elle. On sait rien, on n'en sait rien, c'est trop fou. Ou cette cover où c'est juste elle plusieurs fois. Genre, elle va être sur la cover, elle va être sur cette putain de cover. En parlant d'être sur sa cover, Birdman, non seulement il est sur sa cover, mais il est un oiseau. Vous pensez quelle cover a demandé le plus de travail entre celle-là et celle-là? Mais en vrai, les meilleures covers, c'est peut-être celles qui sont juste de l'art. Juste de l'art. Tu sais, c'est ce genre de cover que tu pourrais accrocher sur ton mur en A2 et tu saurais même pas que c'est de la musique. Genre, juste un tableau. Il est là, il est dans ton salon, au-dessus de ton lit dans lequel tu dors tout seul tous les soirs parce que personne t'aime. La cover de The Life of Pablo. Je suis sûr que je suis pas le seul à la base, je la détestais de ouf. Surtout qu'avant cette cover, il avait drop plusieurs autres covers et tout que je préférais à la base. Mais l'album, il est sorti, j'ai écouté l'album et je me suis rendu compte que la cover est tellement parfaite. L'album, c'est exactement ça. C'est un mélange de gospel et de fesses mélangées comme ça, un peu n'importe comment, avec du orange. L'album, c'est ça. Et en vrai, le style est devenu tellement iconique avec les textes répétés comme ça, de plusieurs tailles. Tout le monde l'a repris, avec tous les artistes du monde et tout. Même moi, je l'ai fait avec des photos de moi à l'époque. C'est devenu tellement connu. Tu peux prendre cette cover, remplacer les textes, remplacer les images et tu reconnais quand même la cover. Ça, c'est un truc qu'on voit pas forcément tout le temps. Et de base, j'aimais pas cette cover parce qu'avant ça, on avait eu la cover de Graduation, on avait eu la cover de My Dark Twisted Little Fantasy, mes couilles. Mais en vrai, la cover de The Life of Pablo, elle encapsule parfaitement le mood de Kanye West et de l'album à ce moment précis. Et dans l'autre main, t'as la cover de Views de Drake qui, je sais pas, j'ai l'impression que cette cover pourrait passer pour n'importe quel album de Drake. Je sais pas si c'est une bonne ou une mauvaise chose. Plus récemment, t'as Utopia de Travis Scott qui est sorti. Et déjà à l'époque, il avait sorti Astro World, une cover de fou. La cover est incroyable, tu la vois, tu sais déjà que tu vas être dans un genre de parc d'attractions sonore. Et déjà à l'époque, il avait sorti 2 covers, t'avais une version un peu night, dark et tout. Mais là, il allait encore plus loin, il a sorti une dizaine de covers. Et le truc de fou, c'est que toutes les covers match l'album. Je sais qu'il y en a plusieurs qui ont été déçus de la cover officielle de l'album. Et en vrai, j'étais pas non plus trop sûr quand je l'ai vu la première fois. Mais du coup, après avoir écouté l'album plein de fois et tout, pareil, je me dis que ça retranscrit tellement bien le mood de l'album. T'es là, t'es en train de tomber dans les méandres du monde. Et en même temps, la cover, elle a un genre de grain un peu... On dirait un peu que c'est fait par de l'IA, par Midjourney ou je sais pas. Il y a un petit truc qui fait un peu faux. Mais faux dans la bonne manière, tu vois. Et en plus, ça fait un clin d'œil à Antidote, Rodeo. Et toi, c'est quoi ta cover préférée?